Tanzimor torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi areggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 9 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi dó ARSA dormiyanor modé aijja foijjonto lorai solodde inor babote hoiyum. Ar yar babote kessú bidecor hóbor loi oriyó onorar mottú zeddúr farir eddúr onorare hoiyum buli acá gorir. Foila sátor modé Arkanor bútore Mog bagi Mondu dó Busidongor modé beca beci Ingilla Ruáingare jenosaid goijje, mara dara gorer, gór duar fura di féler fara mottún. Ar manúic ókkolore farattún nelai di féler de, Ingilla goromor modé siñar der de, Ingilla yó dahá zar, kintu Arkanor bútore Mog bagi Ruáingare farattún nelai nelai Ingilla goromor modé Ingilla guilla masore Ingilla siñar de fán siñar der de, manúic ókkolore hoctó der de, duk der de, yiánolla buli ore farar modé neli giyé de manúic ókkolore duniya zedún niki ektivist ókkol asé, duniya zin niki dhoóñr ham goredde asé, ICJ foijjonto foóñse fán foijjonto añára hongilla mosiyotor modé así, añára dukkór halotor modé, añárare onora beca beci basailó, añárar edún manúic zan zaibogói, zentú fare entú añárar zan ókkol hári zar goidde din bodin onora dekór, añárare zoldittú zoldi basai loiba buli kessú Ruáinga ókkole bidecor dhoóñr dhoóñr dec ókkolore aros goredde Ingilla yó dahá giyé. Aró Ingilla ítarare Mog bagiye beca beci Ingilla góror modé yó goilto no der, farar modé yó aito no der. Ar ítarare beca beci Ingilla zulum ottasar goredde Ingilla yó dahá gizar. Ar manúic ókkolore zin niki juan fuain ókkol, atbucca atbucca zin niki Ingilla manúic ókkol asé de asé, inore beca beci ítarar torfóttun Ingilla mari féler dó ar zor gorai der hoddé, intu yó keu uggwá báiye añárar hañsé beci hoctó gorí riport inore zanai diyó dahá giyé. Aró Ingilla ítarare hoódde, tuáñra zodi Ingilla farattún no nelódde ói tákile, tuáñra zodi fara sári no dódde ói tákile, tuáñrar uore beca beci añára jenosaid goijjum, tuáñrar dec no, yián tuáñrar zaga no, iín añárar Mogor zaga, yián añára kobza goijjí de Bormar hókumottún, eén hoiyóre zasé ítarare dómki ogora ókkol dedde intún uggwá báiye añárare beca beci ferecani zahér goijjé de intún zana giyé. Aró Ingilla ítara Mondur doine zin niki manúic ókkol asé de asé, ítara yó beca beci Ingilla ehón gaththí buska baniyóre, ar Ingilla Busidongottú manúic ó kessú Ingilla gaththí buska banibólla buliyóre, ar Ingilla mumikká Bangladecót modé wafes saibólla buliyóre toiyari lodde Ingilla yó dahá giyé. Ar zetará tiañ fucá asé ítara ai farer, ar tiañ fucá nai de ítarattún Ingilla noóile mori zaga forer, ar noóile Mog bagir hátot dórai diyóre ítarare saf gorí furai feledde duniyaittún. Ingilla yó farattún kessú maincé ferecani zahér goredde yiáno zana giyé. Ar beca beci assúr lage kintu Ruáinga koumor uore beca beci Mog bagi zulum ottasar gorer, rep ottasar gorer, ar duniyaittú beca beci húciyar onsa, ar Ruáingare zulum goredde iínore, iínottú Mog bagittú keéngorí basa loi fariyum de yiánore añárattún fura fottí zonottún kucíc gora foredde Mog bagire zoldittú zoldi Arkanottú nelai felaibólla buliyóre Ingilla zedún niki añárar yut báiyain ókkol asé de asó, onora zedún niki báiyain de lekaleki gorí zano, duniya Argentina kuthor modé duare Ingilla Amerikanore Bangladecor muhtaj óiyore, Bangladecor Ingilla furafur cúkuriya goríyore, sáñt diyóre, Bangladecóttu modot loiyóre, Bormar zin niki terrorist Mog bagi asé de asé, iínore zoldittú zoldi Arkanore modé zin niki Mog bagi goille de asé, iínore Arkanottú nelai felaibólla buliyóre, duniya zedún niki baire bútore zedún manúic ókkol asé de asó, onora zoldittú zoldi onora ítarare aros goríba, kintu zodi no lodde tákile onorattú zingilla ekcon lowa fore, ingilla loiba buli Arkanor bútottu kessú maincé añárar hañsé riport goijjé de yiáno zana giyé. Ar ingilla Mondu doine ziyán niki ingilla fara asé de asé, ar beca beci ARSA dormiyanor modé ar Mog bagi dormiyanor modé ingilla 120 zoinna uggwá dhaiyóre Mog bagire ARSA torfóttun ingilla duiyán gáñṭittún ARSA ziín niki mujahid asé, ítara aiyóre hámla goijjé dé, éçe bútore sair zon Mog bagire mari félaiyé, ar íngilla ARSAr uggúa fua íngilla zohóm háiye, mori no zagói, ar íngilla Mog bagir kessú dron ókkol ARSAr torfóttun íngilla kobza gorí faijjé, ar íngilla ítarar fucák ókkol íngilla Bormar thiañ 100 lak thiañr foijjonto ítarar fucák ókkol kobza gorí faijjé, ARSAr torfóttun beca beci welcome goijjé. Ar íngilla ítarar torfóttun uggúa báiye añárar update mutabek, ziyán niki íngilla Laldiya asé, Laldiyar modé yó ARSAr torfóttun Mog bagire hámla goijjé dé, éçe bútore íngilla Mog bagi beca beci gáli dó mora háiye dé íngilla uggúa, ziín niki uggúa báiye añárar foriso manúic asé dé íbaye añárar hañsé íngilla zanaiyé dé yó dahá giyé. Aró íngilla beca beci íngilla mumikká ziín niki íngilla Busidongor hárir modé yó beca beci, ar Sindifarang, ar ziyán niki Huiyasiri, ar ziyán niki Dabburicon, Naikkaindong asé, ziín niki Busidongor modé ziín niki gáñṭi ókkol kobza goijjé dé asé, iínore ARSAr torfóttun furafur íngilla beca beci operation mumikká solaibólla buliyóre ARSAr torfóttun furafur ítarar loiyóre íngilla uñciyari diyé dé íntun zana giyé. Mumikká báiyain iínor kamiyab ói fare fán, mumikká íngilla ítarar loiyóre mukabela gorí faribólla buli Rohingya maa boinaindóre duar aros goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci ziín niki Bormar hókumot zibá Min Aung Hlaing asé, ítar torfóttun duniyaire foóilla hoódde añára Rohingyare íngilla repatriation goríyum, kintu añára ítarare decóitta buli hoiyóre, Musolman hísafe mani loiyum buli hoiyóre, Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Yunusore zuab diyé dé íntun zana giyé. Kintu ehónor thaimor modé Bormar hókumot Min Aung Hlainge zibá uggúa mocora goijjé, ibár modé hoódde ítara Bangali lumiyo añára honóttor modé ítarare íngilla Rohingya di no fariyum, ítara luma luma Rohingya hoóde ibá nái, kintu añára Rohingya asé dé yían añára hoói no fari, añára Rohingya mani no loiyum buli hoiyóre yó Bormar Min Aung Hlaing hoóde íbaye duniyare abbanonta dugabas dedde yíano zana giyé. Aró íngilla duniyar muúntu Doctor Yunusor uddá Thailandor Prime Ministerore ítara Rohingya 1,80,000 foijjonto dibolla razi robbot program goijjé dé ibár modé Rohingya Arkanor bútore hókdar buli hoi mani loibo buli hoiyóre ítarare zuab diyé dé thaimor modé yó ítara ehón beca beci íngilla ehón ítara misá hotá hoódde yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci Rohingya ókkolore zodi ítara misá golti íngilla dukkót zalat modé félai dedde, aró íngilla ítarar torfóttun Rohingyare beca beci naforot goródde yíanolla buliyóre tará ehón aró bar genocide goríbolla buliyóre Rohingya koumor íngilla hók bisar nizor right no faibólla buliyóre militaryr torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibá loiyóre zibá India montori, ítar loiyóre íngilla hát asé dé, gom asé dé yíanolla buliyóre furafur Indiaye Bormar Min Aung Hlaingore furafur zeddúr sáñt diya foré eddúr mumikká íbare modot gorí zaibolla buliyóre íngilla ítarar dormiyan mocora goijjé dé íntun zana giyé. Beca beci assúr lage Rohingya koumor íngilla beca beci noiya golti ókkol, hóbor ókkol lekédde, ar íngilla beca beci Rohingyalla ferecani lagedde íngilla ham ókkol gorí aiyédde. Bormar Min Aung Hlaing zibá asé, íbaye Rohingya koumor holla haçi félaidde yíanolla buli beca beci manúic ókkol ferecani zahér goijjé. Íngilla ferecani zahér goillé yó beca beci íngilla Indiar montori hoóde íbaye Rohingyare ar íngilla beca beci modot, mumikká modot goríbolla buliyóre, ar íngilla Rohingyare Bormar modé wafes dedde ói tákile íngilla militaryr fúañti sáñt aibó buli hoiyóre zibá Indiar montiri asé íbar torfóttun hoiyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla beca beci zibá niki íngilla Australiar uggwá embassy íngilla beca beci Bormar modé asé dé íbar torfóttun Rohingyare ar íngilla modot gorí, toitta modot gorí zaibolla buliyóre Bormar hókumot Min Aung Hlaingor hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Aró íbar torfóttun yían hoiyé dé hongila buli hoilé Arkanor bútore larái solodde, larái iínore joldittú joldi tíya gorá foribó. Ar zodi no tíya gorá dói tákile Rohingyare wafes Arkanor modé doonnan beca beci biyotor no dekér. Ar íngilla honó sefta Rohingyare modot goríto, ar íngilla ziín niki ehón Rohingya ókkol beca beci íngilla zulumor bútore asé dé yíanolla buliyóre beca beci manúic ókkolottún besára íngilla boni táa foijjé buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde íngilla yó dahá giyé. Ar engila ziín niki engila oinno oinno dec ókkole yó beca beci engila Malaysiar torfóttun engila hoódde Bangladecór hókumotoré ar engila Ruáingaré wafes dedde ói tákile yó beca beci engila Moge ehón Ruáinga mani nolodde yiánolla buliyóre muúmikká engila Ruáinga ókkolottún beca beci engila zulúm loiyóre toziya faa foribóu de yiánolla buliyóre añárar torfóttun beca beci yiánoré beca beci sinta lager. Kiyólla Bormar hókumote zodi engila nogosé dói tákile, manúic ókkoloré zodi nogosé dói tákile, tarár uore bodda ekkán zulum óibo buli hoiyóre hoódde engila yó dahá giyé. Ar engila beca beci Donald Trumpor torfóttun engila Racia loiyóre ar zibá niki Ukraine loi larái soler, ar engila joldittú joldi Raciare engila Ukrainor laráittú agaráibolla buliyóre engila Amerikanor torfóttun engila ítarare mana gorá giyé de engila dorhas goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar engila beca beci engila muúmikká Ukrainor, Donald Trumpor torfóttun muúmikká zengila modot gorí za fore, engila modot goríbo buli hoiyóre yó engila Ukrainor zibá niki Prime Minister asé íbar hañsé hoiyé de yíanttún zana giyé. Ar engila beca beci ziín niki Bormar NUG loiyóre, ar engila PDF loi miliyóre, ar engila NLD zibá party asé, íba loi ham goríbolla buliyóre, Bormar hókumotoré kessú thaimor modé, búthor modé ziti nofaríbolla buliyóre, muúmikká military engila fúrai félaibolla buli kessú thaimor modé beca beci tarar torfóttun kucíc gorér. Ar engila ziín niki Bormar hókumotoré, ziín niki farar modé, elakar modé, engila townor modé beca beci Bormar miyolainge beca beci engila gorib gandar pablik ókkoloré hátot loiyóre muúmikká ziín niki ham ókkol gorédde asé. Assalamu alaikum.